Tá rud éigin go bhfuil in san duit. Tá sé tábhachtach. Bhanan sé le rud éigin doachta a héin I gionga arin ar fad inar saol féin. Tá sé in neach áit, háart arin. Fós féin, is minic nach digamid faoi neara é, nó ní higamid faoi deara é go dtí go mbíonn sé imethe wein, nuair a bhíonn sé róáil. Is áit leth atá ann. Áit ina bhfuil fáilte rih gach duine, is cuma céin éireann lena de cíanthú. nó céim cinál éadaí a chatham tú. Áit inar féidir leat labhairt go sír gan a bheith híméil téirme príosisiúnachta. Áit nach bhaid tú bás anar watha le riba grúige. Áit nach bhfuil an tócaí I lábha duine a bháin. Áit inar féidir leat póga haghaidh de pe duine is míon leat. Áit inar féidir linn a bheith sábalta, agus ara a haghaidh dtoghchéile. Agus áit ina mé ar cuid páistí ag iarraí a bheith ina gcónaí an freisin. Áit ina maramid ar scá a chéile I gina cara crú an tail. Agus cinenne a dhéanamh ar ardócaí lechéile. Is áit leth atá an, ar an dtugtar an daonlathas. Lechéile, conímis láidir I. Bhí Portaí lecheile.eu ar son an daonlathas.